Төрдүс түһүмэх. Үүт боппуруоһа салгыы манныктары этэбин. Республикаҕа төрдөнчө үүт астыыр хобот кооператив бар. Кооператив көрүҥүнэн үлэлиир. Олорго экономикаларын ааҕан баран, республикаҕа экономика министиэристибэтэ баар, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ баар, улуустааҕы салалталар бааллар, дьаһалтаттан саҕалаан тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар тиийэ. Онон хас биирдии улууска бар үүт астыыр тэрилтэлэр экономикалара ааҕыллыахтаах уонна кинилэр төһө барыстаах үлэлииллэриттэн таһааран кытаанах сыана быһыллыахтаах. Эһиги тутар үүккүт сыаната быйыл бачча диэн. Уонна сыл аайы экономикаларын ааҕа-ааҕа кинилэргэ кытаанах сыананы олохтуохха наада. Бэйэлэрэ талбыттарынан холобура сыаналыһыйдыбаттарын курдук. Дьэ, ол тиийбэтигэр республика субсидията барыахтаах. Дьэ, 60 тыһыынчалы эппитим курдук барыларыгар биэрэр балаһыанньаны тутуһахтаахпыт. Ол мэктиэлиэҕэ оҥоһуллар үүт себестоимоһын толуйар сыана олохтонуутугар. Онон сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэн итини хайдах баҕарар олохтуур кыахтаах. Министерствоҕа ити боппуруоһу холобура система ведения сельское хозяйство диэн балаһыанньанан киирэн кинилэр хайдах үлэлиэхтээхтэригэр Ил Түмэн правительствоны Ил Дарханы кытта сүбэлэһэн систиэмэни олохтуохтаах, заготовительнай систиэмэни. Онон биһиги быһаарыахтаахпыт. Эккэ, хортуоппуйга, оҕуруот аһыгар эмиэ ити эппитим курдук ситэ үлэ барбат. Эмиэ эппитим курдук ити халалтабытыттан бэйэбиттэн дьиннээх санкциялар бааллар. Олохтоммут быраабыла үчүгэйдик чиҥ ороскуоту уйар уонна барыһы үөскэтэр экономика тыа хаһаайыстыбатыгар бу кэнники 5 сылга олохтоммото уонна олохтуур санаата суох үлэлээн кэллилэр. Ол түмүгэ туохханый диэҥҥэ буоллаҕына мин этэбин. Ол түмүгэ бу Айсен Сергеевич Николаев 2019 сыллаахха ахсынньы 10 күнүгэр ылыллыбыт программата мөлтөҕүн дакаастыыр. Уонна бу бастакы түһүмэххэ эппитим курдук кини таһаарбыт укааһа бу олохтоох миэстэтигэр оҥоһуллар бородууксуйаҕа үүккэ 61%, эккэ 30%, хортуоппуйга 66, оҕуруот аһыгар 5,1, сымыыкка 65 бырыһыаҥҥа тиэрдиэм, бэйэ бородууксуйатын хааччыйыам диэбитэ үлэлээбэтэҕэ итиннэ сытар. Систиэмэ суох биһи республикабытыгар тыа хаһаайыстыбатын үлэлэтэргэ. Ону биһиги олохтуохтаахпыт. Сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэн Өссө төгүл Ил Дарханы правительствоны кытта үлэлээн тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр систиэмэни олохтуохтаах заготовкаттан саҕалаан.